Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 3:30 sya wĩoo na ũkĩthana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe o tondũ tũkũmbanĩisye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩisye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kwathana kana nũkũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũima wa mwĩĩ. Minista wa tene Najib Balala kwĩkĩwa mbĩnĩ aikonanw'a na syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnengana sikũkũ kwa mĩsyĩ mbee wa 1000 kuma wodinĩ kĩvathũkany'o. Na KeNHA kwasya ve na mawalyũku manene lelũnĩ ma kũkitana na ũlũsani. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa ũliku. Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩ nthĩ nene na ya vata, na Akenya nĩmaĩlĩte kwĩw'a me eanĩe na kwosa matambya ala maĩlĩte kũmĩseũvangya kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle kũla kũtonya ũtuma mwene nthĩ athoosya syĩndũ syake kũkwata ũiiti wa ndĩvi yĩ ĩũlũ. Ruto nĩwasya kana nũkũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata mwavulĩ wa ũima wa mwĩĩ, health insurance. Ayelesya kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye ĩseso ya kwaka nyũmba sya thooa mũnini, ayasya matunda ma amũika maikwata mawĩa. Stephen Mwema nũtũmbanĩsye livoti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya ndaĩsa kũleelya kĩthito kyake kya kũĩkĩĩthya kana kĩla Mũkenya nĩwakwata bima ya ũiiti, kũvetanga mũisyo wa kũthoosya syĩndũ kũĩva ngalama ya sivitalĩ. Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi, mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bill inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini, ndio iende ilipiwe hospitali. Nimesema, hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria, kuanzia mwaka ujao, kila mtu atapata bima ya afya. Aineenea kũya Turbo Sugoi, kauntinĩ ya Uasin Gishu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathana kũendeesya mĩlati ĩla ĩkũĩkĩĩthya waĩlu nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o yĩvo waki wa nyũmba sya ngalama nini na kwaĩlya kĩsomo. Ũneeni ũũ ũikwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Arthur Sakaja. Hiyo mpango ya housing, tunataka kujenga nyumba 200,000 Kenya kila mwaka, na mimi nataka kuajiri vijana 500,000 kila mwaka. Januari mi naanzia hapa Eldoret, na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi, tujenge nyumba. Hatutaki tena hii mashamba yetu hii ati tunakata, ati tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka tuweke mahali ya kujenga nyumba, watu waishi, lakini mahali ile ingine tuzalishe nayo chakula, ndio tuwe na chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Ya muhimu kuliko mambo yote ni kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma, na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 56,000 Kenya mzima, ndio watoto wetu wadogo waweze kupata nafasi ya kusoma katika shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary na hata katika college mpaka university. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Kazi tumefanya huko Nairobi ni kwa sababu ya huyu baba yetu amenishikilia na ametushikilia. Na mimi nimerealize kweli yeye ni daktari. Daktari. Unajua Kenya alipata ikiwa kwa ICU. Akaamua hapana, kuna dawa inahitajika. Saa ingine dawa si tamu, lakini daktari akisema ukunywe dawa, unakunywa dawa. Sasa Kenya imetoka kwa ICU, imekuja kwa HDU na inaenda kwa ward, itapona. Kavindanĩ kau, mũsumbĩ nĩwakathĩa nthĩ ya Kenya ta yĩtĩkĩlĩkĩte nĩ nthĩ sya nza na kwendwa mũno, aikũlya Akenya kũmĩtanĩa na kwĩka kĩla kyaĩlĩte kũmyaĩlya na kũmĩseũvangya mbeange. Tuko na nchi nzuri ajabu. Mungu ametubarikia na nchi iko na wananchi wenye bidii, iko na hali ya anga nzuri, tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema nchi ya Kenya ni nchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema nchi ya Kenya ni nchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa nchi karibu 200. Nchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba nchi hii yetu ya Kenya ndio nchi nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Minista wa tene wa utalii Najib Balala nĩwavikwa kotinĩ wa Malindi aikũnywa na syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi kavindanĩ kala wathũkũmaa mũvĩanĩ wa utalii. Balala, na ũla wavikwa mbee wa mũsili wa makoani Joseph Mwaniki kotinĩ wa Malindi, o vamwe na ũla waĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ ũsu Leah Guiyo na Joseph Odero, nĩmaleana na mavĩtyo asu ma ũlũsani wa silingi bilioni 8.5, na ila nĩ sya mũlati ũla wakwamie wa Ronald Ngala Utalii College, kauntinĩ ya Kilifi. Balala na Leah malekwa kwa bondi ya kĩmanza kya silingi milioni 5, kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu, kana cash bail ya silingi milioni 1. Angelina Musee nũkũtũelesya. Balala vamwe na Leah Guiyo na ũla waĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa utalii masikatĩtwe kũtũmĩa ovisi naĩ mweinĩ wa Disemba mwaka wa 2010, vala matũmĩie makambuni kĩvathũkany'o atatũ kwa kũĩva ilovia itaĩlĩte sya kũseũvya na kũsola mũlati wa waki wa kĩmanyĩsyo kya utalii kauntinĩ ya Kilifi. Elĩ aa, mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Malindi na ũla nĩ Joseph Mwaniki, nĩmaleana na kũkonw'a na syĩko sya ũlũsani kavindanĩ kala mathũkũmaa mũvĩanĩ ũũ, vala malekwa kwa bondi ya silingi milioni 5, kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu, kana cash bail ya silingi milioni 1. Each of the first and second accused persons is admitted to a bond of 5 million with surety of like amount or a cash bail of 1 million. The 17th accused person, especially on account of age and health, is admitted to a bond of 3 million, surety of like amount, or a cash bail of 800,000. Each of the second and 17th accused persons will be required to deposit their passports with the EACC. O na wĩ vo, koti ũũ nĩwamũlekya Joseph Odero, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 82, avikie kũlekywa kwa bond ya milioni 3 kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana cash bail ya ngili 800. There was an application to have the defense supplied with the recommendations of the EACC to the ODPP and the consent of the ODPP to EACC, permitting alignment of the accused persons in court, that is, the concurrence between the ODPP and the EACC in regard to the present charges. The documents referred to by the defense are of paramount importance as, among others, they provide the basis of any recommendations to charge by laying a proper ground. They provide a gauge or a guide or a roadmap upon which the evidence is subsequently tendered and guard against any make-up evidence. However, these are not disposable documents, they are not evidence properly defined, and are only internal as between the ODPP and the EACC. The ODPP and the EACC cannot be forced to avail them to the defense. O na wĩ vo, asilĩlwa angĩ na ala makonetw'e na kĩlingisi kĩĩ ndeka kũvika mbee wa maovisaa ma ũkunĩkĩli na mbee wa nzama ya EACC, vala ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩw'a matukũ 28 mweinĩ ũũ wa Disemba. So, counsel, we have the mention on 28th of this month for plea for the suspects in custody. The first, second, and 17th accused persons are exempted from attending on the mentioned date, and the accused persons will be supplied with witness statements and any other documentary or any evidence the ODPP wish to rely on. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mawalany'o me mwanya ma kũtethya ene nthĩ nĩyanyaĩĩkya lĩu wa kwa mĩsyĩ mbee wa 1000 nĩ kana kũmatetheesya kũtanĩa sikũkũ ya Kĩsimisi na ĩla ya kũmina mwaka. Mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana Lawrence Ngovi aineena ĩvinda ĩla ĩtongoesye ĩseso yĩu ya kwaa lĩu kwa andũ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini wodinĩ syonthe 40, ĩla yatwaiwe ovisinĩ wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na kũtwaĩĩsya mawalany'o angĩ ta aa ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩsye ripoti. Mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, ndaneena ĩvindanĩ ĩla watongoesye ĩseso yĩu ya kwaa lĩu wodinĩ syonthe syĩ 40, nĩwaelesya kana ũvanĩĩ wa ũviki wa iveti ndiwa, syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya, o ũndũ ũmwe na mĩsyĩ ya ũsũvĩa syana kana children's home mbee wa 1000. Vamwe na department yitũ ya welfare na special program, nũndũ nĩmonie nũseo, kana ngavana nĩwonie nũseo, andũ maitũ ala me kũya wodinĩ, ala me na mĩsyĩ ĩte na ũkwati mwaĩlu, kũla kwĩ na syana syĩ na mamutha mate maseo, ngavana nĩumisye na department yake ya social welfare na special program lĩu, kĩla ward ĩkwate lĩu, kana andũ 25 matonya ũkwata lĩu. Kwoou kĩla ward, syĩ ward 40, kĩla ĩmwe nĩyanengwe andũ 25, na ĩtwanenge special schools 32 malĩu. Nĩtũũnengane lĩu prison, nĩmũneewie nĩtũnathanie lĩu prison, na andũ maitũ ala iveti ndiwa sya Katolonĩ, iveti 350 na syana ila ndiwa, nasyo no syatwaĩwa lĩu. Kwoou vaa ĩtina wakwa twĩ na lĩu mwingĩ. O ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya kĩsilikalĩ, atongoi ma ndĩni, na andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũendeea na ũkwatĩanĩa na syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini ĩvindanĩ ya sikũkũ. Kwa hivyo tunashukuru gavana kwa maana unajua kila mtu sasa kaunti ya Machakos tutahakikisha amepata chakula ya kukula. Kwa hivyo kila mtu ataweza kucelebrate Christmas pamoja na wale wengine. So we want to encourage other people from wherever they are in Machakos, just to make sure that you benefit the misfortune families, because we've learned the best from our governor. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea wa kũseũvya na kũũngamĩa mwĩana wa ũkui malelũnĩ manene, KeNHA, nĩwaweta ve na mawalyũku manene nthĩnĩ wa kũkitana na ũlũsani malelũnĩ aa, na mũno mũno nthĩnĩ wa ũkui, ithiminĩ sya ũito wa mũio malolinĩ manene kana weighbridge, mbee wa mwaka ũmwe ya kuma ũthũkũmi isese ii syalikw'a mũtandaonĩ. Nthĩnĩ wa ũkũsĩ ũla wanenganwa mbee wa nzama ya mbunge ya monyungunyĩsyo ma mwene nthĩ, public petition, nzama ĩĩ yĩweta yĩĩ nĩ ĩtambya ĩseo mũno kwa sekta ya ũkui na yĩthĩwa na ũunĩko mũnene kwa atandĩthya ala mĩio yoo yĩsĩlaa isesenĩ ii kũthimwa ũlitu ĩtina wa myaka mingĩ ya kĩĩo kya atandĩthya viasalanĩ ũũ ala methĩĩtwe maiweta isese ii syusĩe ũvenani mũnene na ũlũsani wa kĩtai. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ripoti. Mũvea wa kũseũvya, kũũngamĩa na kwaĩlya sekta ya ũkui malelũnĩ manene, yaani Kenya National Highways Authority, KeNHA, nĩwaelesya kana ve na ũtheu mũnene nthĩnĩ wa ũthũkũmi ithiminĩ sya ũito wa maloli manene, yaani weighbridge, mwaka ũmwe kuma walany'o ũũ wambĩĩa kũthũkũmĩthw'a. Nzama ya mbunge ya maũnyungunyĩsyo ma mwene nthĩ kwa ĩvinda yu yĩthĩĩtwe ĩyĩthukĩĩsya ũkũlyo wa ene nthĩ wa kwenda KeNHA ĩkunĩkĩle imbya license sya ũthũkũmi na kwĩkĩa mĩao yĩ na wĩananu kũkony'a ũkui wa maloli ma ũito mwingĩ malelũnĩ aa manene. We had called in KeNHA, and one of the issues they brought is the issue of automation of the weighbridges. There is no more human interactions in the weighbridge. Everything is automated. The servers and the portal are controlled from the offices, not from the roads. So that means no more corruption on our weighbridges. Na yu nzama ĩĩ ya mbunge ungu wa mwene kĩvĩla mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai mwambĩonĩ wa mwaka ũũ imbya ũkĩte 2024 yĩthĩwa yĩitambũka weighbridge kauta malelũnĩ manene, na mũno mũno lelũ wa kuma Mombasa kũka kũvika Ilovi na kũthi nginya mũvakanĩ wa Kenya na nthĩ mũtũ ya Uganda, Malaba border, kũthũima ũthũkũmi wa ituo ii, kũneenany'a na athũkũmi, vamwe na kwĩw'a wasya wa mateleva ano. The members have also decided we need to visit these weighbridges to ascertain what KeNHA said. Transportation is basically like blood, the flow of blood. If transportation stopped in this country, it's like blood stopping flowing in our body. So we need to support them, and where they have challenges, we need to unlock the challenges and come up with a win-win situation. Katĩ wa maũnungunĩsyo ma ene nthĩ aa nĩ vamwe na kwĩthĩwa meenda license sya ũkui malolinĩ aa manene inenganawe kwa wĩananu vate kũtũmĩa kĩthimi kya mĩio ĩla ĩkuĩtwe. Ĩngĩ vethĩĩtwe na kĩĩo kuma kwa sekta ya ũkui kana nzĩa sya mũtandao sya kũmantha license ũũ nĩ ndaasa na ite ũsyao kwa vanene, kĩndũ kĩla kyothotheeaa ũlũsani mwingĩ kavindanĩ ka kũmantha license sya mĩtũkĩ. We need a broader policy change on the issue, 'cause what may be perceived to be punitive, it just, if worked out in a way through policy formulation, it could help, we can get a win-win situation for both the road agencies and the transporters. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai na ene ienda onthe masũvĩe syana ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ iikekonie na maũndũ mavuku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwamenda asyai matũmĩe mbesa nesa kavindanĩ kaa ka masikũkũ, malilikene kana masikũkũ kana masukulu nĩmeũvungũa mwainĩ wa mbee. Nĩngwosa ĩvuso yĩĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ nasye kwa guardians maitũ kana asyai kana mũndũ w'onthe wĩ na syana syĩ mokonĩ make. Nĩ ĩvinda twaĩlĩte ĩmbwa twĩ very careful, tũsũvĩe syana sitũ, nĩ kana syĩmbwe syana isu sisyoka sukulu ũndũ inaumie sukulu siilye. Tũsũvĩe syana sitũ nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ nĩvo vokaa andũ ma mĩthemba mingĩ, andũ ma tavia mĩthemba mingĩ. Matonya ũka syana sitũ makaivundĩsya maũndũ ma ndawa, makaivundĩsya maũndũ mathũku ta ũng'ei. Na nĩngũkũlya andũ maitũ, o na serikali yonthe, na even our religious organizations, churches, mosques, tafadhali, nĩ ĩvinda twaĩlĩte ĩmbwa tei ithyonthe twĩ vamwe, tũikwatĩanĩa nĩ kana tũsũvĩe mũika witũ, nĩ kana wĩthĩe nĩtembwa na nthĩ tũtonya ũtanĩa ũnĩ, nĩtembwa na county tũtonya ũtanĩa ũnĩ, nĩtembwa na sub county tũtonya ũtanĩa ũnĩ, na nĩtembwa na ward na village tũtonya ĩmbwa twĩ happy about ũnĩ. Kwoou nĩngwĩa andũ maitũ tũsũvĩane na tũisũvĩa mũika waitũ. Na ndyasya no tũtonya ũya sikũkũ vakavĩtũka. Ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ tĩkaye sikũkũ ĩvĩtũke nũndũ ala tĩũsomethya, mwai wa mbee tĩmbwa tĩendekana kũĩva fees. Mwai wa mbee nĩtĩmbwa ala tĩkwataa mbau tĩimakwata mbau, na twĩona maũndũ angĩ ma maendeeo. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ na ĩvinda yĩĩ vate serikali saidia, tĩye sikũkũ tĩsyaĩtye, Akamba maasya sũnga ũsyaĩtye syũa. Kwoou tĩkaye sikũkũ ĩvĩtũke. Tĩ make sure o tĩisũvĩa mũika witũ, tĩiũsũvĩa na maũndũ ala mathũku, tĩienda nthĩ nzeo, nĩtamanya kana kwĩ ũnĩ, na ũnĩ ũsu nĩw'o mũseo ũtonya ũtũtethya, na nĩ kũsũvĩa, kwĩsũvĩa na kũ make sure ndũnavika vandũ wambĩĩe kwasya ũtetheew'e, naku ũnaĩ na mbesa na wasyananga na sikũkũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Nĩenda kwosa mwanya ũũ nĩmekwatĩsye Akenya monthe, na mũno mũno ala maitũ mekũya kwa Ũkamba, sikũkũ nzeo ya ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto. Wĩto wakwa nĩ nũndũ kwĩna mathĩna, ũla wĩna kaindo nethĩwe na ĩvinda ya kwathĩsya ala mate nako, kana kĩla mũndũ ew'e mwaka nũthelile nesa. Ngĩmekwatĩsya mwaka mweũ mũseo wa 2024, mboya syakwa nĩ Ngai amanenge ũima wa mwĩĩ, na amanenge ũthwii, na syĩndũ nzeo ila nzeo syonthe syendekanaa kwa mũndũ. Mwĩai amaathime nasyo mwaka wa 2024. Kwoou kwa ũkuvĩ nasye, Happy New 2024 for all Kenyans and more specifically to the Kamba community. Kwa masyĩtwa nĩ Stephen Nzua Mwanthi, MCA wa Ekalakala Katini Ward, na mũnini wa speaker katika mbunge ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩenda kwosa mwanya ũũ nĩ wish andũ onthe ma Kenya na nthĩ yonthe, ala matonya methukĩĩsye kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, nĩma wish Merry Christmas na Happy New Year. Na ĩndĩ ala mũfanikĩĩtwe, ala tũkwĩtha na syĩndũ sya kũsherekea sikũkũ, tũikolwe nĩ kũshare na ala mate nasyo, nĩ kenda tũtonye kũcelebrate ithyonthe sikũkũ ĩsu yũkĩte. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ wake thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai nakũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩtwasyokethya. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumya ũkayo kumana na ũng'ei wa mbũi ũla wĩkinyĩte isionĩ mbingĩ sya Matuu, aimenda ene nthĩ kwĩthwa metho na kũsũvĩa malĩ yoo ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, na vala waumya ũkany'o kũla w'onthe ũkwĩthĩwa akwatĩĩsye kana atwaĩsye ũng'ei ũyũ ũkwosewa ĩtambya yaĩ ya kĩmĩao. Na ũivanga ũndũ ũikyuma ũtukũ, ala maendaa kyumwa kya ũtukũ, na ala maendaa kya mũthenya, make sure nĩ wa make arrangement sya security ya kwaku na security yaku mwene. Ndũkakilye waondoka na omoke makuĩte syĩndũ syaku. Matukũ aa andũ mekua mbũi. Na yu nĩw'ĩ syĩkua andũ mota yose ĩkekĩwa kamotanĩ. Ũla ũtwaĩte kamotanĩ mbũi vaa katĩ na ũngĩ vaa ĩtina. Na ĩyĩkĩwa helmet. Ĩkakw'a ũkona ta mũndũ ũvu katĩkatĩ. Nao nĩ kyaũ? Nenda ũvuti ing'ei ila syĩ vaa kĩsionĩ on notice. Nenda ũmavuti on notice. Andũ ala mũũya ũng'ei, aniei matunda, kana aniei na mongũ, na ala mwĩkĩte ata? Ala mũtw'ĩte. Mũkĩnjaribu kuimba tena tutawakamata, na ĩtũũmwonia kwenyu. Ĩtũũmwonia kyaũ? Nĩneewie pastor atwĩa, ndĩsĩ kana nũũ kana ũngĩ. Anatwĩie ĩtuvi naĩ nĩ kyaũ? Nĩ kwoou mũndũ aimantha ũndũ kũyũya kũndũ, ũtonya mba aimantha ĩtuvi yĩla ya kĩkw'ũ. Ti ũw'o? Na nũndũ ing'ei iuma vaasa. Kĩla mũndũ asyoka kwake, aiasya, ti vaya mathikonĩ ma sila. Ũmũnthĩ, vĩtawa ing'ei nĩweka ata? Nĩwatangaswa. Tiw'o? Ũitonyeka, mbũi ila taĩte ũtate kaĩvĩa viti, itw'ĩke sya ũkua, ona andũ makathi mĩlaa, kana makeka maũndũ moo. Ti sawa? Tutawakamata itũmwonia kwenyu. Sio ũw'o? Waizi wote wataozea jela. Inonie mayũka makokothasya ng'ombe syovetwe kĩthekanĩ. Ai mũthenya mũndũ wa saa 3. Aiũsia saa 10 akethe, itha ivo saa 4 ondoka na sisyaondoka. Ũng'ei ũsu kotonyeka kĩsionĩ kĩ. Yu matunĩ yĩtongoetye. Na yu ĩtũmanyie kana andũ ala meũya va mena cartel. Na andũ angĩ ma kuma isio ingĩ. Kũndũ kwĩtawa Kathiani. Andũ aa moyie mbũi vau na maete kũu matu. Vilingi ndũnyũ ũmũnthĩ twĩkunĩkĩla thooa wa malĩu kĩvathũkany'o sokonĩ wa Wote na mawĩthyũlũlũko. Ve na wonany'o wa kũtheea kwa malĩu kĩvathũkany'o kavindanĩ kaa tũangĩe sikũkũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, Caleb Kyalo, nũkũtũelesya. Kavindanĩ kaa sikũkũ kũnie oti, o na kũtw'ĩka ngayaĩ sya ngalama ya mĩkalĩle syĩ ĩũlũ, nĩvambĩĩisye kwĩtha na ũvĩndũku mũnini kwa mathooa ma malĩu me kĩvathũkany'o. Ũkui ũkĩtiwa new'o ũendee na kwambata ta kawaida ĩvindanĩ ya sikũkũ. Ndĩsianĩsya na kyumwa kĩvĩtũku, na vala kĩtũngũũ kĩneekathĩĩe na kũvikĩĩa kĩlo mbee wa silingi 200. Yu kĩlo kĩmwe kya kĩtũngũũ nĩkĩtheeie na kũvikĩa silingi 180, manyanya kĩlo, na ala manatesawa katĩ wa silingi 80 na silingi 100, maendee na kũtewa kĩlo silingi 100. Mbemba kĩlo kĩmwe kĩthoow'a silingi 60, ĩkunia ya kĩlo 100 ĩkĩthoow'a katĩ wa 5,000 na 6,000. Mboso mũthemba wa kathĩĩka kĩlo nĩ silingi 180, na ĩndĩ mboso mũthemba wa nyayo nayo ĩkĩtewa silingi 160. Mbaa mboka ta makovisi meonekana mena vei wĩ ĩũlũ, makĩambĩĩsya vei wa 100 na kwambata. Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ, Mũtongoi TV. Na tũilika mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma Kamũlalanĩ Legends Tournament nĩmambĩĩsye Wakatano ũũ, vala maete vamwe timu 16 kuma wodinĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Mathaũ aa methĩwa mayĩendeea nginya matukũ 27 ma mwei ũũ, ila Wakatatũ wa kyumwa kyũkĩte, vala kĩeleelo kĩnene nĩ kũendeea kũĩmĩa inengo sya amũika mathaũnĩ ma mũvĩla wa maaũ, nao ĩngĩ kũsiĩĩa amũika mayalika mĩtuonĩ myathe nũndũ wa kwĩkala mana. Kennedy Mũlinge nũtũmbanĩisye ĩ ripoti. Ũvathũkano na mwaka mũvĩtu vala timu 12 nĩsyo syakonetw'e nthĩnĩ wa Kamũlalanĩ Legends Tournament Kalto. Timu 16 ila nĩ inya kuma kĩla ward ya Kibwezi East nĩsyo ikonetw'e nthĩnĩ wa tournament ya mwaka ũũ ĩla ĩkũtwaĩwa kwa mũkondo wa kana kĩatĩanĩsyo. Vala yambĩĩsya wodinĩ ilĩ Wakatano ũũ ĩla nĩ ya Thange yĩthaũkĩwa sukulunĩ wa mũsingi wa Masonga Primary, vala George Mwangangi ũla ũmĩkwete mbau kwa kĩlungu kĩnene wamyambĩĩsya rasmi. Ũmũnthĩ twĩ na timu 16. Twambĩĩe ũmũnthĩ matukũ 22 na tũkamina matukũ 27, vala finals ikethwa syĩ Kamũlalanĩ, nũndũ nĩmo maĩ ambĩĩi ma Kamũlalanĩ Legends Tournament. Ĩseso ĩla yatwaĩwe yĩ mwamba na yĩngĩ ya kũnengana kwa ivandĩ kwa amũika ala mate nasyo na ala maaisye mayusũsya sya imbya yĩla yaendeea ũsukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Masonga. George Mwangangi wĩta kĩeleelo kĩnene kya kwĩka kĩĩ ta kũtilĩla ene nthĩ kĩvalũa kya kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha ivandĩ. Tournament ĩno ya mwaka ũũ, edition, fourth edition, 2023, nĩtũkwatanisye na kũnenga imwana ivandĩ. Ĩla mwasya vaetete nĩmũkwona kwĩ andũ ma Registrar of Persons mokie, na twĩneena oyu, ma youth mbee wa 200 nĩmakwata ivandĩ, na aamwaitũ na atumĩa angĩ ma kũu Masongaleni ala maaisye ivandĩ nĩmatonya kũkwata ivandĩ imbya kana makwata replacement, nĩ kana wĩthĩe nĩmeethĩwa mena ivandĩ syoo, nũndũ e-services kana kũla maendeea ivandĩ, ĩthaa ĩ machinery kana Kibwezi, ũkethĩa no kũasa. Kwoou twaneena na serikali yamathengeesya andũ ala manenganae ivandĩ, wĩthĩe nĩmamanenga, nĩmaete ivandĩ vaa. Ũmũnthĩ nĩtwamenengie register more than 150 persons, others ma replace their IDs, na noona kau ke kaseo, noona no kĩsiano kĩseo kwa Twasya George Mwangangi Foundation. Kĩeleelo kĩnene kya maseso aa Mwangangi wĩtata kũendeea kũia amũika me akwatanu na kũmasiĩa kũlika mĩtuonĩ myathe. Kwĩ inengo mbingĩ kũũ kwitũ Masongaleni, imwana sya mũika ũketha nĩsyoneka nĩ timu ila nenange sya kũya Ilovi ta AFC Leopards, Gor Mahia, ũketha nĩmathi kwa Super League kana Premier League, na o vamwe na ũu kũvetanga imwana sitũ kwa kambani nthũku kana mĩkalo mĩthũku, nũndũ ingĩ imwana syoka kũũ syathoka mũvĩla syĩthaa inoete, syĩnũka, syĩũtetheesya asyai. Kwoou imwana isu syĩtonya kwambĩĩa kũkwata kũlika kwa, syĩtonya kwĩthwa nĩ na mĩkalo mĩthũku nũndũ nĩ syĩ na wĩa wa kwĩka. Challenge ya kwanza ni weather. Mvua kidogo kidogo, hatukuwa tunatarajia mvua. Hapo ndio tulikuwa na challenge. But mchezo umekuwa mzuri sana. Discipline iko high. Nĩwonie nĩ waĩlu tũthoke mũvĩla. Kĩla kĩvo no ithyĩ mayouth tũmũsapotie, na kĩla kĩvo tũendeee na kũtethany'a. Ĩtina wa mathaũ aa ma makundi, timu syambĩĩile kĩla ikundi syĩthi na mbee kwa mathaũ ma quarter finals na ĩndĩ ĩtina semi finals, ila ikatwaĩwa wa kelĩ wa matukũ 26 na wa katatũ wa matukũ 27 ma mwei ũũ wa 12. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Masonga Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mathaũnĩ ma kũsindanĩa kĩkombe kya FKF Premier League mũthenyanĩ wa ĩyoo, timu wa Kariobangi Sharks nũkimie timu wa Talanta FC mbao 3 kwa vathei ĩthaũnĩ yĩla yĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mbao ya mbee ya timu wa Kariobangi Sharks ĩvingiwe nĩ Geoffrey Onyango ndatĩkanĩ ya 22, ya kelĩ yavingwa nĩ Keith Imbali ndatĩkanĩ ya 38, na ya mũthya yavingwa nĩ Stanley Wilson ndatĩkanĩ ya 56. Nafikiria huu mwaka hatujaweza kuwa na nafasi ya kupata mabao matatu. So leo kupata bao tatu na pia kuenda mechi bila kufungwa, nafikiria ni jambo la maana sana. So pia labda hongera kwa wale ambao walipata fursa za kufunga. Geoffrey Onyango, tulikuwa na Keith Imbali na Stanley Wilson. Ni ligi ambayo ni ngumu, sijaanza vyema haswa huu kipindi cha kwanza ambacho kinaisha. So ni kujaribu tubaki na mechi moja ambayo tutacheza mwezi wa Januari. Alafu tuna mechi zingine mbili ambazo tutacheza ugenini. So sio rahisi, na nimekubali kwamba sijaanza vyema, sijakuwa na mchezo mwema. Tulikuwa tumepoteza mechi tano kabla tupate sare dhidi ya Bidco na ushindi huu wa leo. Tumecheza game poa, lakini leo tumepatikana. It was a bad day in the office, so I think tume lose hii game, tuna concentrate na game ina come next. Tuone vile tunaweza pata 3 points. So far, we lost the last game with Gor Mahia. We have lost the second game, which is not normal, but you understand the football is just like that. Sometimes unapatikana, sometimes pia unawapata. So nafikiri wacha turudi kwa drawing board, tuangalie vile tunaweza organize game ina come next, tuone vile tunaweza approach hiyo game. Hii ishapotea, imeenda. Mechi zile zinakuja, mi nafikiri nita prepare for one game. Nita make sure game ina come next, we have 3 points. Na mũthya, asindi ma Sakaja Super Cup 2023 nĩmataaniwe nyũmbanĩ ya Nairobi Charter Hall, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kĩla kĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ, Johnson Arthur Sakaja, ũla nĩwe patron wa mathaũ aa. Githurai All Stars kuma Roysambu nĩmo masindie mathaũ aa, maikwata mũthĩnzĩo wa milioni 3 na mĩthĩnzĩo ĩngĩ. Club Jojo na Embakasi Central maisinda ngalĩkonĩ ya aka na kũkwata milioni 1 katĩ wa mĩthĩnzĩo ĩngĩ, vala yu Ngavana Sakaja ũkwasya mathaũ nĩ nzĩa nzeo ya kũkĩlya amũika kĩũkwati na kũete ũũmwe. Kwa sababu unaweza ita watu tourna wakose kutokea kwa sababu hawana imani. So nyi kutokea ni kuonesha mko na imani na mimi, na mnajua ile kitu mimi nasema lazima inawaka, si ndio hiyo? Mlienjoy hii tourna? Ilishika. Mavijana mtaani mazee wamecelebrate sana. Kila mahali nilikuwa napita wananishow, "Hey, tunaenda game, tunaenda game." So lazima tufanye zaidi. Next year tutawapatia games nyingi sana. So tuendelee kukuza talent yetu. Tumeona superstars. Tumeona watu wataenda mbali sana. We are going to revive. Hii ya kwanza ilibidi tu do na foundation. So hata sio county. County bado, sasa MCAs mmeona, mtengeneze budget. Mtengeneze budget fiti. Nataka kuhakikisha hii mwaka inakuja, matimu zetu za mtaa tuwalipie hadi affiliation. Juu wengi kulipa affiliation inakuanga ni ngori sana, si ni kweli? At least tulipie teams kadhaa, kila ward team kadhaa kadhaa, ndo watu wacheze na wacheze game ile inatambulika, si ndio hiyo? Thank you so much, FKF. Please pass my regards to Presida. Tulifurahia, alitupatia heshima kubwa sana by allowing you guys to be part of it, na pia kuja kwa finali. Mwambie tuko naye, tumeshukuru sana hiyo support from the federation and we wish you all the best. All the coordinators ambao mmeshikilia, asanteni. Mnajua hii kazi saa ingine inaenda juu, inaenda chini, saa ingine tuko dry, inapatikana. Hivyo ndo Nairobi inakuwa, lakini mlibaki firm, mlileta discipline fiti, mlicoordinate vizuri sana. And I believe we can do much more together going forward. Sawa sawa? Nĩna mũvea kwaku we mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtwa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nake Sharon Ndinda. Tũkwenda ũtukũ wa kwaĩla, tũtekũlwa nĩ kũkwendea sikũkũ ya kwaĩla. Merry Christmas and a happy 2024.